23. 23. 23. 23. 23. Изучать иностранные языки. Studium cizích jazyků. Studium cizích jazyků. Učiť sa cudzie jazyky. Učiť sa cudzie jazyky. Где вы выучили испанский? Kde jste se naučil španělsky? Kde jste se naučila španělsky? Kde jste se naučil španělsky? Kde jste se naučila španělsky? Kde ste sa naučili po španielsky? Kde ste sa naučili po španielsky? Вы знаете тоже португальский? Mluvíte i portugalsky? Mluvíte i portugalsky? Hovoríte aj po portugalsky? Hovoríte aj po portugalsky? Да, и немного итальянский. Ano, a umím i trochu italsky. Ano, a umím i trochu italsky. Áno, a hovorím aj trochu po taliansky. Áno, a hovorím aj trochu po taliansky. По-моему, вы говорите очень хорошо. Myslím, že mluvíte velmi dobře. Myslím, že mluvíte velmi dobře. Myslím si, že hovoríte veľmi dobre. Myslím si, že hovoríte veľmi dobre. Эти языки достаточно похожи. Jsou to docela podobné jazyky. Jsou to docela podobné jazyky. Tie jazyky sú si dosť podobné. Tie jazyky sú si dosť podobné. Я их хорошо понимаю. Mohu jim dobře rozumět. Mohu jim dobře rozumět. Rozumiem im dobre. Rozumiem im dobre. Но говорить и писать сложно. Ale mluvit a psát je těžké. Ale mluvit a psát je těžké. Ale rozprávať a písať je ťažké. Ale rozprávať a písať je ťažké. Я еще делаю много ошибок. Pořád ještě dělám hodně chyb. Pořád ještě dělám hodně chyb. Robím ešte veľa chýb. Robím ešte veľa chýb. Поправляйте меня, пожалуйста, каждый раз. Prosím, opravujte mě stále. Prosím, opravujte mě stále. Vždy ma opravte, prosím. Vždy ma opravte, prosím. Ваше произношение достаточно хорошее. Vaše výslovnost je docela dobrá. Vaše výslovnost je docela dobrá. Vaša výslovnosť je celkom dobrá. Vaša výslovnosť je celkom dobrá. У вас небольшой акцент. Máte lehký přízvuk. Máte lehký přízvuk. Máte slabý prízvuk. Máte slabý prízvuk. Можно услышать, откуда вы родом? Pozná se, odkud jste. Pozná se, odkud jste. Človek ľahko zistí, odkiaľ ste. Človek ľahko zistí, odkiaľ ste. Какой язык ваш родной? Co je vaše mateřština? Co je vaše mateřština? Aký je váš materinský jazyk? Aký je váš materinský jazyk? Вы ходите на языковые курсы? Účastníte se jazykového kurzu? Účastníte se jazykového kurzu? Chodíte na nejaký jazykový kurz? Chodíte na nejaký jazykový kurz? Каким учебником вы пользуетесь? Podle čeho se učíte? Podle čeho se učíte? Akú učebnicu používate? Akú učebnicu používate? В данный момент я не знаю, как он называется. Teď si nevzpomínám, jak se to jmenuje. Teď si nevzpomínám, jak se to jmenuje. Momentálne neviem, ako sa to volá. Momentálne neviem, ako sa to volá. Я не могу вспомнить название. Ne a ne si vzpomenout na ten název. Ne a ne si vzpomenout na ten název. Nemôžem si spomenúť na názov. Nemôžem si spomenúť na názov. Я его забыл.
Zapomněl jsem to. Zapomněl jsem to. Zabudol som to. Zabudol som to.